Mizo Union ṭhuoitu Pu Roleta, eini Manipur-a Hmar hai chanchin ieng ieng amani hai, a ni hmu hai, report nuomna le hril nuom neia hung a na. Chuleiin eini hi lai la um, Manipur tienga la um haiin meeting ei hang ko a na, hun khawm ei hang pek ding a na. Chu hma chun hi laia Mizo la um hai, Hmar haiin kan lawm hle che ti entirna dingin tuin kan ban hang phar seng kan tih. Mizo Union ṭhuoitu tuhin hun hang pek ei tih. Awle. Le, vawiin hian hun ṭha ber min pek avangin in zavai chungah hmasain lawmthu ka rawn sawi a ni. Hei ka rawn kalna chhan ber chu, nichina kan pu'n a sawi ang khan, Mizo Union tih kha a rawn sawi a. Mizo Union tih hi eng nge a nih tih in lo la chiang lo mai thei a. Mizo Union kan tih hian hei hnam chi hrang hrang, Hmar, Lusai, Ralte, Pawi, Lakher kan tih te hi unau chhungkhat, chhulkhat vek kan nih tih hi hria ula. Chuvang chuan tumah intihrang tur, intidang tur kan awm lo a ni tih hi chiang phawt ula. Chuan ka rawn kalna chhan ber pa lia, hei, tuna Manipur sawrkar hnuaiah an awm a, kan unau pui ve tho, Hmar te u, a bikin Hmar te hi in khawsak dan leh in awm dan te hi a hrehawmin in khawngaihthlak awm hlein kan hria a. Tiang vel hi eng emaw Pathian zarah kan dam a, kan thil tum te, sawrkar lampang kan thil tum te kan hlawhtlin chuan kan tana hamṭhatna leh nawmna ṭha tak a rawn chhuak dawn a nih tih hi hria ula. Kan ṭangrual tiang vel hi nangni a bikin Hmar kan unau bik leh kan lainat ngawih ngawih te hi Mizo Union kan tih hi ṭha taka kan din chhuak a, Mizo sawrkar kan din chhuak hunah, nakinah India sawrkar aṭanga kan din chhuak hunah, Manipur sawrkar aṭanga hrehawmna chi hrang hrang, lal thupek te, lal order te, hrehawmna chi hrang hrang intawrh te hi tibo a la ni ang a, kan zavaiin kan ṭang ho ang a, tichuan nawmsak deuhin kan zavaiin kan la awm ho dawn a ni tih hi hre tlang ula tih chu ka rawn kalna chhan ber a ni. Eng emaw nangni lampang aṭang zawt duh te leh hril duh te in nei chuan hun ka rawn hawng leh lawk a ni. Mizo Union hotu Pu Roleta thuhril kha ṭha i ti tlang maw? Ṭha e, ṭha e. Mani chu. Chuong ang le, eini tieng inthawkin zawna question dam ei nei an le tuin zawna hun hang siem ei tih. Kei, Pu Roleta kuoma zawna ei siem met ka nuom a. Eini Manipur-a hin harsatna tam tak a um a. Zuk hril seng el ni naw a, bikin ei Mizo Union hang hlawtling ta reng inla, Lal Busung, Lal Sadar tia hi a bo thei che ding am a nih ti chu, tam tak um sien khawm a bika ka zuk hril nuom ni raw se. Tiang vel kha kan ṭang ho ang a, kan ti bo ang. Bo ti ma hung che i mal le. I thu ka pawm naw, suok ka tih. Pa na kan suok lo ve. Ka suok, ka suok. Ka rim si ka ti lo. La ho ra, la ho ra. An lo ra na ka ngai to, la ngai ta. Kei lo le la suok tawk ti ma hung. Hei, kan thusawi kha ṭha kan ti tlang a, kan pawm tlang a. Nimahsela kan lal ber, kan pu kha a thin a ur khawp mai a, a thin a rim hle a. A chhuak daih a, kan thurelna aṭangin iengtin nge kan ti tak ang, nu le pa rawn kal ho te, iengtin nge kan ngaidan han sawi ho la a ṭha mai lam ni. A ṭha e, vawituk Pu Roleta thuhril hi ṭha ka ti khawp el a. Kha Lal Lungsen, kha chu uksak naw ngei ta. Ama chu hi lai Lal Sadar, Lal Busung, zu hai le inhawi taka chena, mi se pa se hai, bu hai sa hai la pektu a na. Hi Pu Roleta thuhrilna lei khan Mizo Union hi hrat takin Hmar ram sung po po a mission indin ei ta, sukhrat ei ta, Lal Busung, Lal Sadar hai khom sukbo ei ta, in tina ṭin nga bu ei sung hai khom hi mi harsa ta dingin an tak a. Chun Lusei, Ralte, Pawi, Hmar hmun khata ei um chun Mizo sawrkar khom a ngir suok ngei ei zuk ring a. Hi Manipur rorelna hnuoia um hi ei ning khom an tel ta. Chun eini Zo hnathlak ei ti hai Central China a khin Sinlung tiin an ziek a. Khi Sinlung a inthoka suok tla ei na, sul khat suok ei na. Hienga Pu Roletin hmun khata sin thaw tlang dinga, Mizo sawrkar inngir suok dinga, Mizo Union hrat taka fe a, ram Mizo sawrkar inngir dinga a hung fielna hi kei ṭha ka ti a, pawm khom ka pawm a, chutaka inthok chun unit hrat deuin insiem ei ta. Chu chu ṭha ka zuk ti zawng a nih. Vawituka ei inkhawmna chu hlawtling hlein ka hriet a. Hi palai kil la vawituka inkhawm a inthok khomin Pu Rolet thuhril chu ei him tlang le a. Palai khan unit amani hai khom indin a hung ṭul ding a na. Hi hai khom palai tieng inthokin ei ngaithlak a lawm khawp el a. Chuleiin chun lawmthu ei hril a. Kha ei ngaithlak ta hai po po kha ka pawm e, kan hnik a ni ti, kan hnik ngei a ni e ti kha ei tina dingin tuhin ei rengin van ang kawr ei ti. College thla khat lo liem ta, Lusei hi lam thokin Pu Roleta, Hmar, Lusei, Ralte, Lakher hai, Mizo Union rorelna hmun khata um ding le sin mi thaw tlangpui dinga a hung fielna ang dungzuiin eini hi lai Hmar tlang dunga mipui hai khom thei tawpin khuo hai le biel hai fang velin ei hei um a. Nunghak tlangval mipui hai khom tuhin Mizo Union an hung inhnik vawng ta a. Lal rorelna hai hi mipui hai khom an lo khawp tawk ni tang a ta. Chuleiin vawituk Mizo Union leader inṭhung vawi khatna ka hei hawng ni sien la. Ro hai huoisen taka hril dingin ka hei ngen cheu a. Mipui hai po po, a mi support tu, a mi ṭhangpuitu an ni ta ti hi ei hei hriet bawk ka hei nuom a. Agenda number 1 a inthokin ei secretary-in tirna hung nei pek nghal raw se. Le, tuta ei hotupan agenda puong lang inla ti ang dungzui chun, vawituka ei thu ngaina ding hung nei ka tih. Mizo Union sitting vawi khatna hma lak pei dan ding agenda hai. Number pakhatna, Lal Sadar le Lal Busung dodal dan ding hi ei ngaituo hmasa tak ding ning a ta. Pahnina, Hmar ram sunga Manipuri inchuk khap dan ding. Chun a pathumna, Lal rorelna ni lova mipui ro ei inrel thei dan ding. A palina, Hmar biel sunga Mizo Union dodaltu hai chu action lak dan ding. Pangana, Kuki Union le Kul Union hai Mizo Union-a fiel dan ding. Hi hai vawisuna ei hma lak dan ding, ei ngaituo ding, ei rel ding hai chu. Le ei agenda pakhatna inthokin ei ṭan nghal ei tih. Lal Sadar le Lal Busung dodal dan ding member la inthokin in ngaidan hril ro le. Pu Chairman, vawisuna thu ngaituo dinga i hung hril dawk lawm ka ti khawp el. Ṭha. Chu thu ngaituo thei dinga member hi a inkhawm khawm hi lawm ka ti a. Lal Busung le Lal Sadar hai hi sukbo ngei ni sien la ṭha ka ti a. Chu chun reng le lal hai awpna hnuoia, dictator awpna hnuoia mipui ei intar a, mipuiin harsatna namen lo ei tuok si a. Chuleiin chun Mizo Union hi ngir sien la, ngir thei ding tawka thei tawpa ṭhang la dingin, zalenna suol dawk thei ngei dingin, mipui haiin nasa takin an lunghnik ta bawk si leiin, ngaituona le tha hai thei tawpa suoa Mizo Union zalenna hi ingir ngei ni sien la ṭha chu ka ti a nih. Kei Pu Chairman, ngaidan ka nei a. Lal Busung le Lal Sadar hi kawng hnia sukbo ni sien ka nuom a. Kawng khatna chu lal reng thuneina ei sukbo ding chun a thilthawtheina Lalbusung le Lalsadar hi sukbo pek ei ta, chun a nina hung hmu ei ta. Chu chun a thuneina ei sukbo thei ding. A pahnina chu Lalbusung le Lalsadar hi mipui vantlanghai le lalhai inkar sukhlatuna mi rethei khawma pek a, chuleiin chun rethei tak tak han an nei sun sun an pek lalin inhawi chena lo hmang hi suktawp pek inla ti ka nuom a nih. Agenda number pahnina, Manipur Hmarram sunga school inchukna khap dan ding. Chu chu ei agenda number pahnina a, member lai inthokin ngaidan hung hril hlan inla ṭha a nih. Pu Chairman, agenda pahnina, Manipur-a Hmarram sunga inchuknahai khap ding ei ti kha tum ṭha kan ti a. Chuleiin hi inchuknahai hi ei khap naw chun, iengtin Manipur mi uksak thei ta. Lalsadar hai le Lalbusunghai khap ta bawk a. Chuleiin Hmarram sunga inchuknahai reng reng hi khap tlat dingin ṭha ka tih. Member dang inthokin ngaidan hril naw ro le. Pu Chairman, thu ṭha i ngaituo lai zing hin ngaituona pakhat ka nei lang zo ka hi nuom a. Manipur-a inchukna sikul hang khaphai hi ei hma tieng en peiin ei mi Hmarhai hi Manipur-a ram neituhaia thawk le Mizoram tienga mi, Mizo Union ang ni kin la, thlen bawlin amanih hang um inla, ṭawnghai hin mihriem hnam a hung siem pei a ni lei hin, nakie ei ta dingin harsatna hung tlung an dim ti hi ṭha ka ti lai zingin ngaituona sawt tak ka nei a. Chuleiin chun ngaituo fir takin um inla ti chu kei nuom bek bek a. Amiruokchu member tam lemhai ka hne naw a ni chun, in ngaidan en chu ka lungawi tho a nih ti chu ka lungrila kan voi tem ka zuk hril lang zo ni raw se, ka lawm e. In ngaidan hril nawk ro le. Pu Chairman, kei a hril ka ti. Manipur-a inthoka subject khap lo ding ang deu a, unau ni hril khawm chu. Kei Mizo Union tienga inthok chun chu khap pei ta, hrat taka fe ngei ta, sipai harin man an ta, an nuom le zel a mi khum an ta, thei tawpin ṭhang la ngei ti va a, ei thaw tlang ding a nih ti hi ka hung hril ding raw se. Pu Chairman, ka hung hril nuom met ka nei hi lai chungchang. Hril ka ti aw. Hi Mizo Union-a ei ngir tlang ta, ṭha ka ti a. Ei thi le thi tlang ei ta, ei dam le dam tlang ei ta. Hi leiin nasa takin hma ei lak. Tuta Manipur sawrkar, annawleh sawrkarnahai hi ei do dan ding ei do, ṭha deu nei reng do ei ta. Tuta ei thi le thi tlang ei ta, ei dam le dam tlang ei ta. Amiruokchu tuta Manipur-a inchukna boycott ding, dodal ding ei ti chu ka ngaituo ving ving a, kei ka ngaidan chu thaw lo chi niin ka hriet a. Mizo Union-a inhnik lai ran hin, tun inchukna tieng pang hi lo boycott inla, lo thlahnuoi ta inla, ei nauhai annawleh ṭhangthar hung pei dinghai iem chang an ta. Chu chu ei ngaituo ding pakhat niin ka hriet a. A san chu khawvel hung ṭhang lien pei a, thiemna hung mamaw pei a, Mizo Union-in inchukna a mi pek thei si naw chu. Chu lai chu iengtin am ngaidan ei nei, member danghai. Chu lai tak chu ka lo hril a, ei fimkhurna ding. Ngaidan pakhat mei ka voi ti, member dang inthokin ngaidan hril nuom. Inchukna khap tlat chu ṭha ei ti tlang maw? Ṭha e. A ṭha, agenda pahnina chen ei zo ta, pathumna. Lal rorelna hmang ta lova mipui rorelna hmang dan ding, ei hmang thei dan ding. Chu chu ei ngaituo nawk ding a na, agenda pathumna, member lai inthokin ngaidan hril dingin hun ei hei hawng nghal ni raw se. Kei Pu Chairman, hril vak kha tuak chu lai chu. Ka hril chak zawng tak khan. Hi Manipur rorelna mei nghawk a, Mizo Union ei zawm a, a ṭha a. Entirna dingin, Manipur reng le khawsunga lalhai ei dodal dan ding hmai lak ta tu khan, a ṭha a. Mipui rorelna ei um chun, vawisuna ei harsatna po pohai mipui kuta um tang a ta. ṭhang a ta. Chun, hi nekin mipuiin thuneina hung nei ta. Entirna dingin lal kut hnuoia harsatna tam tak ei tuok hai. Annawleh lal bu ei sum hai tang, sadar ei pek hai khom hung bo tang a ta. Chun, sawrkar khom thuneina sang tak hung nei tang ei ta, ṭha ding ka hriet a. Amiruokchu, hi laia pakhat, vawisuna member um haiin ei ngaituo dinga pakhat ṭha ka hriet chu, ei unau Lusei hai, tuta Mizo Union hnuoia um hai, eini neka var lem, eini neka thiemna tieng pang khom lo insang lem an na. Hi lei hin, an mi hlem pal el dim, annawleh an mi doha el dim, chuong lai vel chu an mi doha naw dingin, an mi hlem naw dingin, vawisuna Hmar Mizo Union um hai ei chanvo ding ngaituo sa inla, ṭha dingin ka hriet ti. Chu lai chu hril vak. A ṭha, a ṭha. Chairman, kei khom hril ve ka ti chu lai chu thu chu. Ka hma member ang hril kha thu awm tak chu a ni reng a. Tuhin Mizo Union hin eini Hmar hai khom hi ei lo inhnik em em a. Lal bu sung le lal sadar pek hai khom hi suktawp ding resolution hai khom ei lo pass ta, lawm ka ti a. Amiruokchu hi lai hin ka hma pan member hung veng kha thil awm tak chu ni reng a. Iemani Mizo Union-in thil sawrkar amani a hnina hai le hin eini Hmar hai khom hi chanvo ei nei hi ei hang dit ve em em a. Amiruokchu khalai chungthu khan Manipur-a um ei ni lei, Manipur rengin mi lo pe naw sien la, Regional Council amani hai le iemani mipui rorelna ti hai kha ei unau Lusei Hills tieng panga mi hai hin chanvo hi an mi pek thei dim ti hai dam khom chu ngaituo tham tam tak a um a. Amiruokchu ṭhangkhawm dinga an mi tina lei, ṭhangkhawm dinga an mi tina chungthuin hang ring bawk ei ta, an mi hlem an le anni mawphurna ning a ta. Chuleiin chun beiseina lien tak neiin eini khom hi laia Hmar biela Hmar nau cheng hai hin tuta Mizo Union a thil tum hi thei tawp suoa thlawp tlat chu ṭha ka ti ve a nih. Agenda number pathumna lunginruol takin ei zo ta a. Agenda number palina, Hmar biel sunga Mizo Union dodaltuhai chunga action lak dan ding. Hi hi member lai inthokin ngaidan hei hril nghal dingin hun hei hawng ei tih. Chairman, kei hril ka dawn le. Ṭha. A hma khan sikul hai khom boycott ding, Mizo, Manipur subject inchuk ta lo ding ei tina. Tuta ei lekha pek anga an la thaw nawk pei a ni chun, an sikul hai hi raw pekin, annawleh a tlang suok hai le Lalpa hi a indenga hnawt dawk el dingin mipui laka inhne vawng an ta. Chuleiin chun ei thu pawisa loa an la thaw an chun an sikul hai raw pekin lal hai khom hi hnawt dawk el ei tih, ti chu kei ka ngaidan a nih. Ṭha e, Chairman. Agenda palina kha ṭha ei ti tlang seng maw? Ṭha e. Aw le. Lawm a um, agenda palina ei zo ta. Agenda pangana hung tiem nghal ka tih. Kuki Union le Khul Union hai Mizo Union-a fiel dan ding. Hi hi lai la zuk hril met ka tih. Union pathumin an ṭhe a. Mizo Union hi eini Hmar tieng, Lakher, Ralte, Lusei hai mi hung bik deu a. Eini Mizo Union inhnik pawl hai hin Kuki Union le Khul Union ei ti hai khi, Khul Union ei ti hai khi Burma-a Chin hai, hi Manipur-a Paite hai khom a huom sa. Khi va Kuki Union ei ti hi Khongsai, Haokip ei ti hai khi a huom sa ve a. Khul Union pathuma inṭhe hi eini Mizo Union-a dingin ei unau, ei culture, ei custom, ei nunphung, ei pi le nunphung inang senga hin bawm khatin Christian hmun khat ei ni bawk leiin hei fiel tlang inla ti hei zuk nuom a, agenda ei zuk sien a. Chu chu ei ngaidan hril dingin member lai inthokin hun ka hei pek nghal cheu ni sien la ṭha ang a. Pu Chairman, nakie ta thil kha ṭha ka ti khawp el a, ka ngaidan hril ding ka ti aw. Kuki Union le Khul Union hai hi unau ei na, ieng hmun khat anga lai hrui inzawm ei na, sakhuona khom hmun khat, iengkim ei culture hai khom an ang phur vawng a ni chu, unau vawng ei ni chu. Chuleiin chun mi hai le ṭhang tlanga iengkim zalenna suol dinga thei tawpa ṭhang tlang ding chun fiel mawl ei ti va. Chuleiin chun lekha khom inpetir ei ta, a fieltu ding member pahni inruot sa bawk inla ṭha ka ti. Mizo Union haiin Kuki Union le Khul Union hai chu sinthaw tlangpui dinga hei fiel chu ṭha ei ti tlang leiin ei plan thar ei ti. Ei, Pu Chairman, Kol Union le Kuki Union hai fieltu dingin ka hma hril lai hril kha ka support a. Chuleiin chun a thei hram chun eini laia mi member pahni tir suok hram inla, anni kawla tir ding chu chu ka ngaidan kong hril a nih. Ṭha lawm. Palai pahni insiem ei ta. Chuongchun tuta ei number pangana ei agenda kha kan pawm tlang tiin hrietna dingin ei ban thar. A ṭha e. A ṭha e, vawisun agenda pakhatna inthokin pangana chen tlung takin member hai inthokin ngaidan ei hung hril a, resolution pass thei dingin ei hei um leiin lawm um khawp el. Tuhin ei secretary inthokin ei resolution tiem langna hei nei a ta. Chu zoa ei resolution chau hi kei ka dit tawkna, ei agenda hai kha pui ṭek ṭawk tawl khawp el lai hmalakna ding kha. Eini ngeiin suoi hei tiem, suoi hei kei inla ei hei nuom a. Chuong khawm chu tiem langna ei la hmu ngei nawk pei ding. Tuhin ei secretary-in resolution tiem langna hei nei pek nghal raw se. Mizo Union sitting vawi khatna resolution pakhatna. Hmar biel sung khawtina lal kuoma lal sadar le lal busung hi tawp ta ding thu inhriettirna pek ding. A pahnina, Hmar ram sung sikul inchukna khap a ni thu khawtina zirtirtu le lalhai kuoma inhriettirna pek ding. A pathumna, mipui ro inrelna a suok ngei theina dingin Mizo Union hi a hlawtling hma khata hma bak hai bawzui char char ding. A palina, Hmar biel sunga Mizo Union la dodal rawk hai chu hnam dodaltua ngai ning an ta, an chunga hremna a hun tawkna hun tawk pek ding. A pangana, Kuki Union le Kol Union hai chu lekha el chau ni lovin, palai pahni bek pein hang fiel ding. Chu hai chu ei resolution. A ṭha e. Ei resolution hai po po hi ka pawm ti inhriet theina dingin ei ban chang tieng thar ei. Ṭha e. Ṭha e, vawisun lo tlung takin ei hei zo ding a na. A na chu vawisuna ei resolution pass hai a thul ni lova, a taka ei hung bawzui tak tak a hung ṭul ding ta a. Vawisun hin lungngai ṭhak naw ei ni, palai, hi laia ṭhuoitu hung hai. Mipui po po nakie ta ka hril ang khan, lal rorelna hi an nghawk ta a, an tir dak ta a, an lal sadar pek hai khawm an nghawk zo ta a. Zu ṭha inhnik hnik, sa inhnik hnik, an mi fak pek a. Ro ṭha taka rel thei tak tak um ta lo. Chu nekin Mizo Union hi nasa takin pung ei ta. Mizo sawrkar ngir ṭepa hin lunginruol takin ei la cheng tlang ding a ni leiin, hi hun hi thlir takin vawisun hin ei hmabak ei thilthaw ding hai po po ei resolution hai huoisen taka zam lo dingin ka hei fiel man cheu a. Reng Manipur reng lungril khawm la, na ko khawm la hung deng a ta ei thilthaw ei action hai hin. Chu huna chun sipai thahrapna ieng ang force khawm hung tlung sien la, zam lo dingin ei hei ti ta. Chutaka chun ka ring lem naw cheu, ka ring zo cheu. A na chu, vawisun hin ṭhuoitu ei ni chun ei thi ngam ding a nih. Hnam ta ding khawm ei hring ngam ding a nih. A thi khawm ei thi ngam ding a nih. A chan khawm ei chan ngam ding a nih. Chuleiin resolution el ni lovin, hi lai hin ei intiem kamna ding zie ka ni a. Chu chu hei tiem ka ta, secretary hieng hin file hung thawng a ta, suoin lo kei pei ding. Hei tiem ka tih. Mizo Union leader ka nina angin, Manipur reng le lalhaiin sawrkar sipai le ieng ang force khawm hung hang hai sien khawm, Mizo Union leader ka nina hi thi chenin phatsan naw ning. Chu taka chun suoi kei ngam seng ei ti maw? A ṭha e. Suoi kei. Rel tieng inthawkin mi fimkhurpui a lawm ka ti khawp el e. A ṭha e, tuta inthawkin ei resolution ang dungzui khan hma ei lak ṭan ding a ni ta. Huoisen takin lalhai bu sung khawm ei tuok a ni khawma an bu sung lai sukbuoi ngei ngei ding. Chun an rorelna in ei tuok fuk a ni chun an rorelna in khawm deng ding. Chun school subject lak an lo um a ni chun Hmar biel sunga chuhai school khawm chu sukbuoi nghal ding. Ro em a la ni naw khawma class inlaktir ta lo ding. Chun iemani boruok inlumlet en zing ei ta, inveng zing pumin. Zam ding tina ni lo, inveng zing pum ti chu. En zing ei ta, chu dungzui chun inkhawm hi ko nawk vat ning a ta. Chu huna inkhawm thei ding chun thei ring seng ei ta, ei ngaituonahai khawm lungril thiengtho takin hnam ta ding ei hei pek ṭan ta ding a na, tuta inthawkin ei hmalakna hi zam lo reng reng dingin ei hei fiel nawk a nih. A hun el naw ding vei tuta inkhawm chu. Chu, hi sipaihai le porter hai an hung a, an phing le, an phing hai khawm a hung ṭan ding an le, an ṭan le dawn ngaituo ṭul a. Khawnbawl hai kha, inrem ding. Tlan la, va ko khawm va ro. Pu, sipaihai le pawt phur an hung tlung ta. Lalin an hmaw thei ang takin va ko ro a ti a. Ka hung ko cheu a nih, hung nghal ro hai sien a ti ni lalin. Hung muong naw ro hai sien a ti ni kha. Dawn a lal ko lo fe ngei ti. Ring ka mani maw. Ram tin, ram tin. Lalpa hi khawnbawl upahai ko ding i mi ti a ka hung ko an ta hi. Khawnbawl upahai kha lalpa hung lut ro a ti chu. Kim taka inkhawm ding, khawnbawl upahai, khawnbawl hai kha hung sien la. Ngaituo ding poimaw tak a um a nih ti va hril ro. Iem a le lalpa. Hi. Lalpa, kan ei sipaihai le. Khai, khai, khai. Ei, porter hai an hung tlung a, ngaituo ding ei nei a nih. Khawnbawl hai kha ṭhungna hang pe tawl ro. Ṭhungna ding. Lalpa hi khawnbawl hai kha la hung ko sa ni hi. Hung lut ro, khawnbawl upahai kha lalin a ko cheu. Poimawna nei cheu ni a tih. Khawnbawl hai ei ko khawmna san cheu khawm. Hi, ei pawt phur hai le, ei hai an hung a. An dawn ding an fak ding hai khawm buoipui ngai ta. Chu khela thil tam tak hi ngaituo ding ei nei le ei ko khawm cheu a na. Iengtin am khawnbawl hai khawm a lungril siem inla, Mizo Union a mi dodaltuhai hi iengtin am ei thaw ding ti hi ngaituo dinga khawnbawl hai chu ka khawm cheu a nih. Ei lal nina, ei sadar neihai mi sukpek, mi suktawp pek tuma mi thawtuhai hi ei thei tawpin ṭhang lang ei ta, anni hi jail-a khum vong ei tih. Hienga ei inthaw tak tak ding si chun, eini Manipur reng hnuoia um, anni Mizoram, Mizo Union intihai dan chu ieng am ei ngai ding a nih. Nangni khawnbawlhai, ka member chanpuihai hin, ei Lalpa hi ei tlansan thei ding am a nih? Tlansan lo ve. Lo ve. Nasa deuh reng ma hi ma. Busung Sadar a ni ti maw? Rengin a pek a ni teh. Einin ei pek khawm le, reng lal thuhnuoia um ei na, lal a ti chu ei pek ding a nih. An nawm a nih. A nih, a nih, a nih. Ni nge naw ni. Mizo. Ni nge naw ni. Mizoramhaiin an hlem ding che, an hlem ding che a nih, an hril naw. Nuom a hienga ni lo lo, ni lo lo a. Ei Lalpa ei tlansan thei ding am a nih? Tlansan teu teu naw mei ni. Ei nuom a le lungin a thunei ta. Sipai ruoi ta ni ran naw. Lungin a thunei teh. An rengin lungin a thun vong ei teh. Chu pha pha chun, an leader-hai man khawm vong pha chun, tu am a na hung bawltu ding? Chun rem hmak el an tih. Chu naw chu thaw dan ding chi tam tak chu khawm chu ei la. Ei lal nina mi suktawp pek tumtuhai lungin a thun vong ei teh. Lalin, lal chau ni lo a, rengin, a mi pan a reng thuhnuoia um ei ta, rengin fak ding ti chu fak ding a nih. Reng pa kawl, kawl zara thana hung sie raw se ti ngei. Ni raw se. Thana hung sie hai sien la, man khawl ri pei ta ni lan. Ei mei mei hi, ti hai raw hi. Nuom a, mihai hlem ding mei mei a um hai hi. Ei thun vong ding a nih. Mizoramhai mi hlem ding chu ka pei naw reng reng a ni kei. Nge naw ni ni. Chuonga member in ti a ni chun, khawnbawlhai. Kei lal chun thi chen khawma ṭhang khawm ka tih. Keini ruok thi ngam vong kan nih. Thi ngam vong. Thi naw ti ni, thi naw ti ni. Khawnbawlhai kan dam sung ti ni, thi naw ti ni Lalpa. Tuhai khawm ni a sien la. Inmantir vong ei tih. Mi khawm sei nghal ka ti tu in, sipaihai khawm na khawm. Lungin a khum ngat ngat ei tih. An hmel hmu ta naw ta naw ni kei. Mizoramhai mi hlem bawl ding. An le hi. Hienga Mizo Union an mi hung thaw hai hi. Pu Bawisuok hai raw. An leader tam tak tak hai. Iemani zat. Thiem a ngai, huoisen in ti hai hi. Kei thaw ve ngei ta. Jail-a thun ei rem ti tlang ding am a ni ngam am? Member puihai hi. Mizoram hin an hlem ding a nih ti hi an inhriet naw. Chuleiin chun reng hnuoia um hi ei ni ta dingin a ṭha bek bek a nih. Mizo Union an ti hi nasa taka ei dang naw a ni chun ei lalram hung tlawm a ta, reng lalram hung tlawm a ta, Sadar le Busunghai po po hung tawp a ta, chu huna chun lal ta dingin a ṭha naw a nih ti hi ei hriet ve leiin ei Lalpa chan ding le hi taka reng tlawm ding hi eini chun ei phal naw reng reng ding. Manipur le Mizoram chu state tum, ram tum ve ve um a ni leiin, iengtin am hieng laia ei lalram, ei awpna hnuoia mi mipuihai chu iengtin am Mizo Union-a inluttirin mi hne tumin sin inthawtir hi kei chu ka rem ti naw reng reng Lalpa. A ṭha e. Member danghai dang khan hril nuom nuom hril inla. Ka thang a tlawm ding ding ni ka chun nasa takin ei tu ve ding a nih. Ei thil ti hai chu thu tak ṭhang ro ding tu khawm thi ngam ei ṭhang thiang ding aw le. Lalnu hi i ngam am a ni nang? Ka ngam. Kawnzara lungina ei khum vong ding a nih. Ei suk ram vong ding. Ei rorelna, lal rorelna. Iengtin am an ni party mi hlem fawm hai mi chawk buoi thei an ti le. Tlang sam tir ro. Bu sung ei ti. A ṭha. Tlang sam tir ei ta Lalpa. Bu sung ei ti. Ei thaw dan pangngai ei sung tir a nih. Tlang sam. Lim takin sung hung dawn ei ti. Vawisun bu sung ding ti. Mi chawk buoi, mi chawk buoi. Kim taka vawisun a bu sung hai, bu sung naw hai chu. Chuong khang ding tin tlang sam tir le. Ni le kha pawisa loin. Khawnbawl hai in nuom a ni si chun, huoisen takin tlang sam ei tir din din naw. Ka tir ka ti le kha hi. Ieng a ding khawm a ni. Zu hung sem el la dawn ei tiu, sung ei tiu, sung ei tiu. Tlang sam tir ro. Ei tlang suokpa vawisun hi ei Lalpan lal bu sung ding a rawt a, chuleiin bu sung ding tlang. Lal bu sung in ding a suk. Van sam ro aw. Ni raw se pu. Lalpa, Lalsuo, Lalbusung a raw ta, vawisun bu ei suk ding a nih. Bu suk dingin lal in tieng hung pan seng ro.